tatou Samoa TV Talasi ma le tatou Samoa Radio Talaabe i aso taitasi. Manuia tele o faiva alofilima aemaise o lau tapuaiga Samoa. Faafetai tele lava i si o tatou atunuu mo le taliaina o le tautua a le tatou Samoa TV Talasi ma le tatou Samoa Radio Talaabe i aso taitasi. Manuia tele o faiva alofilima aemaise o lau tapuaiga Samoa. Ia, e lava le agaga e toe faatalofa atu ia i latou o lea faatoa maua mai tatou faasalalauga a ea mai lava. Ia, so o se, se faiva lava, e i ai lava ia si ona sasi, a, ia ae le o se sasi foi lele o mo fesootaiga faaleolupo. Leaga o le tama lea o initaneti e te mea alu alu pei o e vaai i le mailili foi le makeke. Ae faafetai le alofa ma le agalelei o le Atua lea ua toe lelei mai tatou fesootaiga. Malo le soifua, malo ua maua, malo afua, malo le folau. Ia o le tatou polokalame lenei o le Manava Galuega, pei ona tuuina atu ai foi se tatou recap, ia po o tuufaatasiga foi o nisi o vaega o Tala Fou o lenei vaiaso. Ae toe faatalofa atu mai. E lelei lava le toe faatalofa ma faatalofa pea. Ah, i le faafofogaaga a si o tatou atunuu, malo le soifua. Malo lava le onosai i nei aso. Toe faatalofa atu foi i le maimoa mai o si o tatou atunuu, ia, i lenei itula ma lenei foi vaega o le tatou polokalame. E ala ona ou ata Marietta, ah, o lau tala lea i le internet fai mai pe keke pe oso mai lili mai. Ka malanga foi le internet o Samoa, e load ai lava, load ai. Foi ngā mea ngā lea e maua ia tatou. Ia, ae faafetai i le Atua o lea ua toe maua le laolao lelei lea, ia aua foi le tatou polokalame i lenei afiafi. Ioe. O lea na faapau mai, o le ta issue muamua lea na talanoaina mai o le, o le vaega lea i, e pei ona ave ai le talosaga a le Minista o Turisi, o le afioga ia Salafati Pinati, i le Kapeneta ina ia faasafua se 2 miliona e fesoasoani ai mo nogatupe a nai au fai faletalimalo. O lona uiga pe faamagalo pe a. A. Ia peitai, fiafia lava lenei itula o le afiafi, o lea ua mafai ona talifuaitau le afioga i le Palemia po o le Taitai o le Malo e tusa o lea talosaga. Lea ua saunoa ai le susuga i le alii Palemia, afioga i le alii Palemia, Susuga Tuilaepa, ia, i nisi o vaega taua mai lea se i saunoa ai i lea tulaga i le tou feiloaiga i le afiafi nei ma le toeaina. Ia, sa fesiligia lava le, masalo o lo o maimoa foi le tatou atunuu i nisi foi o polokalame a le Afioga i le Alii Palemia, ia ma nisi o alaleo ma alaata i tatou atunuu. Lea o lo o fesiligia ai foi le tulaga lava lea, po o le a se finagalo i ai o le Malo. Ia, e ese la le ala o le matou fesili, a Marietta, na tuuina atu, pei o le ala o le matou fesili, po o ai tonu lava e fitoitonu i ai ia le tu tau le maketiina o pisinisi nei o faletalimalo. Aua lea o lo o faapea mai nisi o sui faipule, e le o lelei le maketiina. Ia ae oo ai loa ma le saunoaga a le Alii Palemia ma na ia toe aumaia ai le mataupu lea, ma faapea mai ai, e ao lava ona silafia e o pisinisi nei o lo o maua tupe, ona o lo o mafai ona totogi a latou nonogatupe i nisi o faletupe i totonu o le tatou atunuu. Peitai, o lea a omai e totogi a latou aitalafu i le tatou faletupe o atinae, pei o i lea ua tagisa mai ai loa ma fai mai ua le mafai ona totogi ia aitalafu. Ia o le fesili tele la, e seā mafai ai ona totogi aitalafu i isi faletupe? Ae le mafai i le faletupe atinae o le. Ia, ae oo mai loa i le tatou faletupe, ua le mafai ona totogi. Ia, ona tali fuaitau mai foi lea i le tulaga lea i le fesiligia ai, o ai tonu lava e pau i ai le ulu o le laau i le maketiina, ia po o le target audience foi lea, maketi atu i fafo a tatou faletalimalo ina ia faatupuina tagata e tafafao maimoa mai ma faaaoga le auaunaga lea. Ia, o le tala a le Alii Palemia, ua le eseese ai ma le tulaga foi lale, ia, e pule lava le tamaloa fai vaa fagota ia i lana vaa fagota. Ona o le tulaga foi lea, fai mai le Alii Palemia, o la e maua tupe. O le faalauiloa ia o latou. O lea ua matua lauiloa le tele o faletalimalo o lo o tofu lava foi i luga o le internet. Ma faalauiloa ia, maea, o lo o faia le galuega a le turisi o le saili o maketi i fafo, a o latou i le taimi lenei, o le una'i o faalauiloa nei, Moni. Ina ia mautinoa e tele ni tagata e ia fai pea le faatosina, tele nisi auaunaga fou e auala atu i a latou pisinisi, tele nisi products, foi le e gaosia pe faataitaiga o le aufai oloa a le tatou atunuu, tulaga uma faapena. O le tulaga la lena, lea ua fai mai ai le Alii Palemia, e aua tatou te tagisa, aua o le tulaga lea, o le a fai lava ma tapa mai le tatou Malo. Moni. Ia e leai foi ni tupe. O lea foi na ala ai ona o atu, afai o le $2 miliona lea lea manao e, na o le pau lea o le tupe o lea e toe i totonu o le faletupe o atinae, le faapefea la ona ola le faletupe o atinae pe afai o lea. Ae manatua foi, e le tasi se auaunaga o lea e nono mai le faletupe o atinae. Faapefea nai aufaifaatoaga, aufai pala, aufai palafumanu, aufaifaiva, a. O le a agai lava lenei seleni tele mo le aufai faletalimalo, faapefea nai na tagata o lea e atinae faatasi le tamaoaiga o le atunuu. Tusa o se tali lena a le Alii Palemia na tuuina mai i le matou polokalame i le aso Marieta. Malo, o se tali ua lagona ai lou fiafia ona o au lea na pei na faatalanoaina le tofa Olo, o le afioga i le sui usufono o Salega. Lea foi la na aumai lana ia pito aua o ia lea e lavea i le vaega foi ia e agaia le Malo. O le, e ui o lea e le o aloaia le vaega le Itu Agai, ia a o lea e faatino le tiute o Olo. Peitai, o lea ua tali manino le afioga i le Alii Palemia, malo. Faafetai foi i le finagalo e pei ona tuuina mai. Aua ou te iloa, 90% o le population po o tagata faitau aofai i le atunuu, o le a fiafia i ai i le tali lea. Le uiga o lau faamatalaga, e tatau lava ona laugatasia. A faapea o le aufaifaitalimalo, ia tuu ane i ai ma isi aufaipisinisi, aua e laiti atu tupe o lo o maua e nai isi faipisinisi i lo i latou ia faitalimalo. A, e le tuua i lalo la outou auaunaga ona e taua. O outou lea e tele ina malaga mai tagata ma afea ma faatino outou auaunaga, ae peitai, e i ai lava nisi o vaega, ou te iloa, o le le i saunoa foi ia o le toeaina po o le afioga i le alii Palemia i nisi o vaega, e tatau ona silafia, aua e le aoaia e Laupua Tamafaiga, o lo o i pulega ma ma vaega, aemaise lava vaega maketi o faletalimalo, aua o se isi faletalimalo, e taua ia o le tagata lea marketing and sales. Pei o ia lea e na te faatosinaina mai le tele o tagata i fafo, mautinoa o lo o afea faletalimalo i lea aso ma lea aso. Ae. Ia, pe o le tala la na tuuina mai mulimuli e le Taitai o le atunuu, e le o i ai ni, o tagata uma lea o lo o maketiina ia ma iloa foi le tulaga lea, tagata ua i ai tusi i mea tau fai pisinisi, tomai faapitoa ma aoaoina lelei, tatau ona latou iloa e ao ona totogi le aitalafu a le a toe tapa atu foi ua mu le lima i le ofi lea o le Faletupe o Atinae, a la e tali mai I se isi foi nonogatupe. Se isi foi nonogatupe. Ae le faapea na o le saga aumai, saga aumai, ona musu le totogi. Ia o le a le mea o le a toe tapa atu tali mai ai le Faletupe o Moni, Atinae? Malo. Ia, manaia tele lea mataupu, ae te iloa e Limuina. E alu ata polokalame le afiafi nei, e i ai le mataupu lea e mamafa ai lou mafaufau o au e, ona e moi e leai se tafana. A ua ta vaai ma le faanoanoa i se tasi o mataupu o lea na i ai le matou faatalatalanoaga ma le ofisa lea o Suesue Faapitoa a le Matagaluega o Leoleo. Avatu ai le faamalo i le vaega a le CID i le latou galuega, e le o se galuega e faigofie. Tele ina le momoe se i tulou, ia 24 itula i suesuega. A lea la e faapea o lea ua taofia se tina 32 tausaga mai se tasi o afioaga lau le taua. E le tuuaia faapea ua toe maliu ai lava lana pepe, tasi tausaga. Faapea ua nofo ma faaoo ai manuaga i lo le ulu o Sinei alu o toto e ala i le au o le sami. A tatou fika la i ai i le uiga o lau faamatalaga i le i le muʻamuʻa o le ulu o Sinai alo toto a lenei ua oo ai nei manuʻaga, a, ia ua tatau ai lava le uma o lona ola po o lona soifua, a. O se vaaiga ma le faanoanoa, o le taimi nei o lo o fai ai suesuega a leoleo. Ia, a lea ua, masalo ua teu si mea ua o le aso Lulu pe a, po o ananafi. Lea na tulai mai le faalavelave. O le aso Lulu lea faapea na nofo ai ma ta le ulu o si Pepe. Ua le lauii lea, e toatolu le fanau, toafa i le maitaga lea e tauave. Ae faapea o le, se o le faiaso o tamaiti, o tamaiti o se pepe ae faapena, ia masalo ona o la e maitaita o lea e carry, o le mea o lo o ka iloa ai ua, O se mea ua mao. Ua mao, a le faapea na toe fai foi i le aso sosoo ai, lona uiga, e tatau ona fai se faatalatalanoaga i le mafaufau o si tinā lea, ia aemaise o lea e maitaga, ou te iloa la e maua i le lagona foi maitaita. Lea la ua faaopoopo atu loa ma lagona faanoanoa aua e leai se tinā e le faanoanoa, toe salamo, ia ua leai se aoga ua masaa le ipuvai e le mafai ona toe ao mai. Ae. Ia, sa lelei lava o le tulaga lava ia o faafitauli i totonu o aiga, tupu mai totonu o aiga ia. Ou te iloa e au ia, e lua lava mea e ono i ai, o le mao. Afai o le lona uiga le uiga o lau tala Marietta, na tupu le aso muamua le avea le tamaitiiti i le falemai, na lavea ai. Ae toe tupu foi le aso lona lua. Na ala ona ave le aso lona lua, ai ua maua mai foi ua CEO si tamaitiiti. Ma oo atu tulaga ua unconscious pe ua matapogia. Ia ai ona o le tauga o se manuaga i le ulu. Ia manatua o la e muamua le ulu o se pepe. Tasi tausaga ma masina. Ia o se tulaga e avatu ai le faamanatu. O se taimi e avatu e tatou talafou le auiliili. Ae avatu ai se faamanatu ia tatou le itupa tina. Ia aemaise foi o tama aua e leai lava se matua e le oo ai lagona ia faapea. Ia o tatou, e sola le ita i le, na o le 5 minute e te maua ai le vaega na le ita. Ia o le taimi nei atonu o la ua faapea agailoa, agailoa. Ua in doubt. Oh. Ia, Ua tele regret. E sao lelei lava ia le Ia, a ua leai se aoga ua. Sao lelei saunoaga Marietta, e le, e le upu foi lea tatou atunuu e le aoaia e le matapia le manaia. E le, e le se fautuaga foi mai ia i maua, ona e sa ona mafautuaina le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Pau lava o lea, na o se tuualalo foi lea a tatou. E i ai le aoaoga na ou auai ai a Marietta, i mea ia tau faafitauli i totonu o aiga, a, tele ia o mafuaaga po o causes o le domestic violence. One of those cause, o le tulaga taua lava, mea ia tupu i aso uma lea faleano ai tatou, leai o se tupe, a, leai se meaai a le aiga, tele faalavelave. O mea uma na, le e factor i totonu o mea e mafua ai ona oso le ita o le tagata, ia ona te'i lava lea, ua i ai aiga e faapena, e i ai foi tina e faapena, e ita i le isi mea, ae te'i ai lava ua fai foi le tamaitiiti. E tua i se tamaitiiti le. E pei e foliga mai foi lea, o se mea foi lele o le oso lava o le ita fai mai, ua ita e le alii lea ma le a, ma ta atu ai a. E, o le tulaga lea e i ai i le taimi nei, tele ia o le mau faafitauli e ogatia ai tatou, ia ona tupu mai loa lea o le ita. E sao lava le upu o le Tusi Paia o le ita o le mea a le tiapolo. Moni. E le o se mea lelei lea mea o le ita. Ia ae pei o le tulaga lena e, e le alu lava se aso, ai se meaai tulou le faafofoga ma le maimoa a le atunuu. Ae o le tulaga taua, ia maua le fiafiaga, ia lea ua maimau sia alo a le toto, a, sia fanau ia tupu ai foi, ia faafitauli faapea, ia atonu o lo o i ai foi se manaoga i le tinā, o le a le faafitauli, o mea uma nei ou te iloa o le domestic violence e alu ai i lalo a Ioe, domestic violence, but manatua la o lea ua molia le tinā e fasi e se tagata le murder. Ia, ioe. E le i agi faapea manslaughter pe o le mea ua mau. Leai, leai mea faapena i luma o le faamasinoga. E avatu lava ave sao ai i luma e tali ioe pe leai, ia ona fai loa lea o vaega masani i faamasinoga. A o le aoga o le matalanoa, o se fagufagu i nai matua faamolemole. O le vaitaimi nei, ia, o nai fanau pepe, ia, o le latou lava lea natura e fetagisi. Atonu e i ai le isi tamaiti tasi tausaga e le i matala le tala, a. Ia, aua e i ai ou nieces ma ou nephews e faapena. A la e te iloa, e i ai le mafuaaga e ala ai ona tagi, e tagi, e leai se tamaitiiti e nofonofo lava te i ua tagi fua. Sao lelei lau, sao lelei lau tala lea, e i ai le mafuaaga e ala ai ona tagi, a, pe le ma'i, a, E i ai se mea o manao ai, e i ai se mea o tiga. E tatau lava ona e saili, aua a o le tamaitiiti, Afai e leai ma se mea o mea ia e tupu ai, e taalo lelei lava le tamaitiiti ma nofonofo lelei, a, e le taitai ona tagi. Seivagana la tamaiti foi e spoil le faiva. Ona e vaai loa la i tama na e tagi ae sii, manao ae sii, a. E ese mai la i ituaiga vaega ia ma te talanoa atu i ai, a. Ae faatalofa atu ia Antonio Enelito Lui Golinet, malo le mafuta mai. Ia o lea foi ua faaali lona ia finagalo i lenei tala e ui ina matuitui ma tiga ma oona i aiga, ia ae tatau lava ona tuuina atu pea aua le maimoa faafofoga a le tatou atunuu. Ia e moni ai, ia, o fai mai foi o le tofi, a faapea o le tofi mai le Atua, e le tatau ona faia faapea. A. Ia ae se i tatou talitalia taualumaga o le Faamasinoga o si nei tinā, o lea ua oti faalua, lea ua oti lana tama, ia ua oo ai ia mafatiaga, ia ona o le le fautuaina ia po o le tulaga i le faafoeina o le mafaufau. Sao lelei. Ae o le isi a tatou mataupu maina o le vaega lea e pei ona talanoaina ai pea ia, oi, tatou oo mai loa la i le isi vaega lea e uma avatu e tatou tala fou. Nei loa e oo mai le aso e le mafai ona aveese ma lou mafaufau ona na ou maua lava le tala i le aso Lulu i le taimi na tupu ai le faalavelave. E i ai si tama 48 tausaga mai Fasitoo uta, le nuu o le maitai lea mai. O lea faapea na tai ai se taavale pikiapu na faafoeina e Seli Talavou, pau agai i luga le auala. O le vaega la lea na matalanoa ai ma le Vaega Suesue Faapitoa i le taimi nei o la e matuai tiga ai la e sui. O le toe alu atu ma le isi van Hiace, puga i luga pei lava la e alu i luga le hama. O i ina na mautinoa ua uma le soifua o si tama, ae atonu o lea na tau i ai sina ola i le taimi na tai ai le taavale ua na tu si alii talavou lea mai na, 22 tausaga. Po o le a lava le tulaga e oo i ai, a la ua tu ai, a, aua o le Tulafono fou lea ua i ai e le Malo, a lavea se tagata ia oe i se taavale i luga o le auala, e le tatau ona e tu, ave le, e puipui lou saogalemu, peitai na tu lava si alii talavou lea, lea ua molia le avetaavale faatamala ua oo i le oti. A o le taimi la nei, lea sailia le van lea. Le iloa pe le makamaka mai Tanius faapea, kiga inga ia nuku mai ka ila le a. Ia e manatua foi, e sola la amio leaga, ae maua oe se taimi, e maua oe, matuai e tigaina, faamolemole, afai o lea e te faafogafoga mai, o lo o sailia oe leoleo e lelei lava lou alo e confess, ia ma e moe lelei, e mokinoa e le o moe lelei. Ha, pe faapea na le lako a pea i luga se i tulou, ia la ua fai suesuega leoleo, ia i le tino maliu o si nei tama, se tasi o tama ua loa foi lana tautua Matagaluega o Leoleo i le vaega o Olo Amanu, peitai ia o lea ua avia e le Atua ona o nei faalavelave matuia e pei ona tulai mai i le tuaoi o Nofoalii ma Fasitoouta. Ae. Ia, ua ave faafuasei ai ia si sia foi tama, ia ona o le faalavelave ua tupu. Ae pei lava ona faailoa atu foi e Marietta, e taua lava le oo mai le Matagaluega o Leoleo e faailoa ia, aua e po o le a lava le tulaga e te oo i ai i le olaga lenei, e sola le amioleaga e tuliloaina e pei o ia upu. E tulituliloa oe i puapuaga i le faalavelave lenei. E te fiu foi e fia fai se mea lelei i lou olaga lenei, leaga la e silafia e le Atua. E lilo i le matou vaai ma le vaai a leoleo ma tagata o le nuu Fasitouta le mea na tupu ai le faalavelave, ae le o lilo i le silafaga a le Atua oe lea na tupu ai le faalavelave, mafua ai le maliu. Ia, o lea ua tu si alii talavou lea na lavea muamua ai. Faafetai ai foi i le afioaga i tagata sa i ai i lea taimi, a, i le malamalama foi e le tilotilo i se tulaga foi lea e faaonoooo se faaolima i si alualu toto lea po o si alii foi lea 22 tausaga. Ia, lea na saogalemu lava si alii e tusa ai foi o le faalavelave na tupu. Pau le mea o le o si vaega la lea lea na o atu le van. Ia, afai pe toalua pe toatolu, ia alu oe e tau. Faailoa lelei. Ua ou lave fau e sau. O le vaega lea e tau suesue leoleo, ua e oo ai si tama lea aua o ia lea na vaai i le van. A, si tamaitiiti lea 22 tausaga, lea ua taofia e leoleo. Peitai e oo mai ia tatou le lagona fefe ma le popole pe a aafia se isi ata ita i taavale. A, ae pau lea o le tagata e tatau ona manino lelei lana vaai i le license plate o le Hiace van. O le taimi la lenei, fai mai leoleo, e maua pe sola i fea, leaga o Samoa e maua a. E ui lava o lea e sailia pea, ia ae tatou talitalia le tulaga e pei ona i ai ia lenei foi faalavelave. Aua e tele tagata na faatau ia Toleafoa i le po lea, la e molimau ai i le faalavelave, E sao na, na lavea i si tamaitiiti lea 22, ae alu atu loa ma le van lea pea i luga. O lea la o lo o tau fai sailia e leoleo i le taimi nei, aemaise o le vaega soifua faapitoa, ia lenei foi faalavelave e pei ona maumau ai le soifua o Sinita ma. Ou te iloa mai na o le taimi nei o le a ta o atu i se tapese e tova ai, a foi mai, ia, tatou tala fou ia i lona tuufaatasiga ia e pei ona i ai lenei vaiaso. Ia, aua ne i alu ese, inu sau koko po o sau kofe, tatou toe feiloai pe a uma le tatou pese lea e tova i le tatou polokalame. Please on the track. Sick with it, group, let's go. Please on the track. Let's go. Sick with it, group. Ia, fiafia lava e toe faatalofa atu i le faafofogaaga a si o tatou atunuu, aemaise i latou o lea faatoa maua mai, vaai atu ai le toatele o i latou lea ua mafuta mai maina. Faatalofa atu ai i le susuga ia George Potter, malo lava. Ou te iloa la e saasaa George Potter i le, i le pese lea fai mai, manaia le pese. Fia siva E le taofia oe, po o le a lava lau move, pau lava le mea ia maua le agaga o le fiafia i le ma, ua maea tiute o lenei aso. A o nisi o atunuu ia, i latou na faatoa manuia lenei aso, manuia lenei o le taeao lenei la e faafogafoga mai. Ia, ou te iloa mai na ia, o le taimi nei o lea ua fia faafogafoga mai a tatou talafou, ia, i latou ia ua mafuta mai, ia le tuufaatasiga foi o nisi o mea o tupu i lenei vaiaso. Ia, lea la au taumafai atu i ai, ia, aua le logologoina o le mamalu o tatou paaga faafogafoga. Malo. Alo e i ou faiva Mary. Ia, O se mea faafofoga o se faaopoopoga lea i tatou tala fou, ia e pei foi ona masani ai i vaiaso taitasi. E tomua atu a tatou tala, o lo o taofia nei e leoleo se tina e 32 tausaga le matua, ona o tuuaiga i lona toe fasiotia lana tama teine pepe e tasi le tausaga le matua. O lenei faalavelave na tulai mai i se tasi o afioaga i le motu tele i Salafai, lea o lo o faaauauina ai pea suesuega a leoleo o le Vaega Suesue Faapitoa po o le CID i le taimi nei. O le, o le, o le aso Lula vaiaso ua mavae lea na tuuaia na taina ai e lenei tina le ulu o lana tama teine pepe lenei i le au o le salu ina ua fiu i le tagi soo ma fiu e faaaga. O le aso na sosoo ai sa ia toe fai ai foi lenei gaoioiga ma vaaia ai loa le siioa totoa o Sinealuolototo ma matapogia ai loa. E le i mafai ona oo Sinealuolototo i le falemai i Tuasivi ona o manuaga i lona ulu lea na faaalia e faapea na mafua mai i faogalima a le tina lenei. O lo o fuafua o se aso o le vaiaso fou e faatoa tulai ai lenei tina i luma o le Faamasinoga Maualuga e tali moliaga o le faasiotaga se faamoemoeina ua oo ai le maliu i sinei pepe tasi le tausaga. O lo o faaauauina foi suesuega a leoleo i le maliu o se alii e 48 tausaga le matua mai le afioaga o Fasitoo-uta, lea na tuuaia e faalua ona soa i ni taavale i le po o le Aso Lulu se i mavae atu nei i Nofoalii. I ni faamatalaga mai le Ofisa o Leoleo i Apia o lo o faaalia ai, o lo o tausaailia pea le avetaavale o se van o le ituaiga o le Hiace lea e faapea na pea i luga o se tamā lenei ua maliu se i tulou ina ua faatoa taia le pikiapu na faafoeina atu e se alii talavou e na o le 22 tausaga. E faapea le lipoti mai le Matagaluega o Leoleo na tu le taavale a si alii talavou lea na ma taumafai e fesoasoani i le tamā na lavea i lana taavale. Peitai, na mulimuli atu se van na masau atu ma pea i luga o le tamā lenei, lea na faamatalaina ua atili ai ona afaina si nei alii ua maliu. O lo o molia nei se taulealea talavou lea i le avetaavale faatamala ua oo ai le maliu se tagata, a o lo o tausaailia ai pea le avetaavale o le van lea e lua ai taavale na mafua ai lenei faalavelave i Nofoalii. I nisi o tatou tala i le polokalame a le Loa Pei ma le Afioga i le Alii Palemia, Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi i le afiafi nei, e uiga i le mataupu e pei ona talosagaina ai e le Minisita o le Ofisa o Turisi ia Salah Fata Pinati ia le Kapeneta ina ia faasafua aitalafu mo le aufai faletalimalo i faletupe atinae, lea na saunoa ai le Afioga i le Alii Palemia. O se tulaga e le talafeagai lea faiga, ua faaalia e Minisita e tusa o manaoga a le aufai faletalimalo. Faaalia e Tuilaepa e le faapea e mafai e le faapea ona o le aufai faletalimalo e totogi aitalafu i isi faletupe tumaoti, ae a oo loa i le faletupe o atinae lea o lo o maua ai tupe maua a le Malo o Samoa, ae ua le mafai latou totogi ia a latou aitalafu. Sa fesiligia le Afioga i le Alii Palemia, sa fesiligia le Afioga i le Alii Palemia Susuga Tuilaepa i le itu tau maketi e pei ona saunoa i ai le faipule o Salega ia Olo Fiti Afoa Vaai e faapea, e mafua mai ona oi le aufai faletalimalo ona o le lelei o le maketiina o le Ofisa o Turisi o itu tau faletalimalo i isi atunuu o le lalolagi. Peitai na saunoa Tuilaepa, e sesē tele nei lafoga. O lo o i faletalimalo lava le tali o le maketiina o a latou faletalimalo, e le o se matafaioi na a le Ofisa o Turisi po o le Malo foi. O le taimi nei o lo o ua tapena uma le tele o faletalimalo tu taulaga aua taligamalo mo taaloga a le Pasefika i le masina fou, lea silia ma le 2,000 tagata o le a faapea ona malaga mai ai. Ua faia se faatoesega a le Peresetene o le Asosi o Tausisoifua ina ua ioeina e tausisoifua sinia e toalua ia o la moliaga o le fasi o tagata paivalea lea e pei ona maumau ai ola ni alo o le toto e toalua i le ogatotonu o le tausaga ua mavae e mafua mai tui puipui i le falemai faaitumalo i Safotu. Saunoa le Afioga ia Papalii e faapea sa gugu lava le asosi a o faasolo taualumaga o lenei faamasinoga a nei tausisoifua sinia. Na lagona uma e le asosi o tausisoifua le alolofa i nai nei tausimai, ona ua loa le la tautua i le galuega peitai e leai se isi i luga o le Tulafono. Na suia tali tetee a nei tausisoifua le ioeina o alamuliaga lea ua fuafua le aso 17 o le masina lenei o le a lauina ai iuga o le Faamasinoga Maualuga faasaga i nei tausisoifua sinia. A o lo o faagasolo pea faatalanoaga o le fausiaina o le faatanoavai i Alaoa i le tausaga e 2021, peitai, o lea ua saunoa manino le Afioga i le Alii Palemia, Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi i lana polokalame ma le Loa Pei i le afiafi nei. O lea ua tuuina atu i inisinia a le EPC le fuaina o le tele o le vaega e ave atoa e le faatanoa, faatanoa lenei, ina ia aua ne i toe tulai mai le faafitauli na i ai muamua, o le pa mai fafo o le vai, ona o suiga ogaoga o le tau, e ala i matagi malolosi, atoa ai ma lologa. O le taimi nei o lo o faatalia nei e le Malo i galuega faatino nei a inisinia a le EPC e sailia uma tulaga ina ia mautinoa o lo o saogalemu vaega uma i le toe fausiaina o lenei faatanoa vai taua. O le faatanoa vai lea o lo o teena le toatele o le mamalu o le atunuu o lo o alaala i le taulaga i Apia ona o le latou popolega ma atugaluga e faapea, a toe oo ina pa faatanoa vai nei, e le toe fia oo i aafiaga na i ai i tausaga ua tuanai, lea na faaleagaina ai le tele o fale ma meatotino ona o le faatanoa vai e pei o le pa. O lo o faagasolo pea fuafuaga uma mo le fausiaina o lenei faatanoa vai, lea ua i ai le fuafuaga a le Malo e amataina i le tausaga e 2021. O le tatou tala mulimuli e 19 nisi o faafeagaiga a le Ekalesia EFKS lea na tutulai i luma o le Faamasinoga Faaitumalo i le amataga o le vaiaso nei, tali moliaga tailua o le le mafai ona resitalaina o suafa mo le tipiina o lafoga, aemaise o le le mafai ona totogiina o a latou lafoga mai alofa ma peleti o lo o maua mai tagata lotu po o Ekalesia o lo o galulue ai. Na talosagaina e le tamaitai loia ia Tu'i Faasili, lea o lo o tulai mo nei alii faifeau e toa-19, pe mafai ona tuufaatasia ma mataupu o faafeagaiga e 20 a le Ekalesia lea na uluai valaau i le lua masina talu ai. Peitai na teena e le Afioga i le Alii Faamasino ia Leota Raymond Schuster ona o lona talitonuga e faatuai ai le faagasologa o nei mataupu pe afai e faia le talosaga lea. O le aso 28 ma le aso 29 o le masina o Aukuso o le tausaga nei, lea ua tuu i ai le iloiloga mo faifeau nei e toa-19, lea o lo o latou teena uma moliaga e pei ona taua i luga. Ia, le faafofogaaga a si o tatou atunuu, ia, o se faaopoopoga na po o le tuufaatasiga na o nisi o mea o lo o tutupu tala fou, ia, mo lau faafofogaaga po o lau, po o lou silafia. Ia, e lelei lava le aumau i atunuu o lo o aumau ai, a o lo o e silafia vaega uma i faagasologa o nisi o atinae aemaise o vaega o lo o tutupu i totonu o si o tatou atunuu. Malo. That's my name. That's my name. I am That's my name. Take it away. Ia faatalofa atu i le toe taliu mai o le tatou polokalame mai lenei itula o le afiafi. Ia, a o le i pāpāveloa le ta polokalame mo lona faaiuina e toe faatalofa atu ia Antonio ene ma Enelito Lui Gardiner, malo lava, malo lava le mafuta mai. Mea lea o lo o aumai faafetai e ala i tatou tala fou, malo lava le tauatai. Ia, pei ona fai atu, o tatou ia e aumau mamao mai i atunuu uma, fiafia lava e faalogologo ia, i le tuuina atu o mea o lo o tutupu. Ae aumai. Ia, sao lelei lava. Faafetai foi mo le tatou tala fou i lenei itula o le afiafi lau Susuga Marietta. Ae ao lava foi ona faailoa ia le agalelei mai o nei kamupani o lo o mafai ai ona tuuina atu ia le tatou faasalalauga nei e pei ona i ai le Moatoga Complex. Ia, o lo o i ai uma so o se auaunaga tau meafale, ia, o le faleaiga, ia, o le faletalimalo, o taavale totogi foi ia rentals, ia, e mafai lava foi ona e oo mai i inei i se tau faamalie loto ma e agai i ai i le Moatoga i le latou auaunaga lena. E le gata i lea, ia o le Cafe Laterano, i ina i Taufusi. Taufusi po o Saleufi? Saleufi. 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 Taufusi. Taufusi au tafatonu a le ofisa lea o le Fexco i po o le Western Union le mei. Uma loa le taxi stand a City Central, Fexco, Laterano loa. Faapea o Saleufi ina. Taufusi. Saleufi le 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 vaega le e sau ai loa i le Ace ma le agai atu lea i o. Ia, o le tulaga la lena, latou ia ua agalelei mai i le tatou polokalame i le afiafi nei. Le gata i lea, o lea ua new kid on the block, SAB, Oh. SSAB, Simply the best. Yeah, simply the best. Faafetai atu i le Afioga Totoalii ia Tofilau Fiti Lengwai, ia, mo le tatou lagolagosu, mo le lagolagosua mai foi i le tatou polokalame e mafai ona tuuina atu tatou faasalalauga maua, tatou tala, ia tuuina atu mai Samoa nei, aemaise foi nisi o mea o lo o tupu i lenei vaiaso, ma fai le tatou recap lenei i le Aso Faraile. O ka maina. Pai e lau fan lunga i le YouTube. O George. George. George Potter. Mai. Hi, George. Love you, George. Malo le mafuta mai. Ia ae e pei ona fai atu a o le o le agaga lava ia le lope o le o le o le taumafai e tuuina atu le auaunaga ia aemaise o le faalauiloa pisinisi. O le vave ia ona e tele nai tagata o lea e mafuta mai pe a faapea e faasalalau lau pisinisi e vave ia ona e silia ma le faitau fia 10,000 tagata o le a faapea ona maimoa mai ai. Ia na iloa o Samoa nei lava ia o lea e nai vaega pumoomoo se i tulou, ia nai na o nai o tatou tagata lava. O le kamupani lea le SAP e pei foi ona faailoa i le afiafi nei, tele ia o auaunaga o lo o i ai. A fia manaomia sa faapea o lea ua agai mai Samoa, faatauina se fanua, fausia le fale ma o le a nonofo ai. Manaomia se moega, meafale, kapoti, laulau, laulauai, tulaga uma tau eletise, tipoti, o ulo tulou le faafofoga mai ma le maimoa le tatou atunuu, o gaumu, ia afai foi o se pisinisi, maua kesi o ofisa, maua computers, ia ma le tele o vaega faapena, manaomia e ofisa. Le gata i lea, ia o latou itu tau tusi faitau, le itu tau i le aoaoga mo fanau, ia aemaise foi le auaunaga e photocopy ai pepa, ia afai o lea e agai mai ona faamasinoga i tai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa mai Niu Sila, e manaomia le kopi o ni gafa po o a lava ni talatusia, manaia le auaunaga a le SAP. Taugofie. Manaia latou masini, ia e agai ai i ina, ia e faatinoina ai foi lea tulaga pe afai o lo o manaomia ai le fesoasoani. O le kamupani lenei o le SAP pei ona tuu mai foi le tauau e lagolago a tatou polokalame fai. E lima lala, Samoa, Amerika Samoa, Niu Sila, ia, fea le isi vaega, o Savaii, a, o na ua lau silafia toatele. A o le uiga o lau faamatalaga, o le, le tele o auaunaga, o le SAP, ua na amata mai se tamai faletusi, ou te manatuaina, o au na tusia le tala o le amataga mai e Fiti o lona faletusi lea, i i, i i le, le vaega le le Tamaligi, i le fale le le fogafalelua le ua i ai le ofisa o loia lea ou te vaai faafesagai tonu ma le EFKS TV. Ia, a o lako lea, o se tamai papu lava na amata ai i nai tamai tusi. Tusa o le vision ia a Tofilau, e target ia le faitau, literacy, a. Ae te i ua alu alu, o se misemitaga la ia te au lea na ou amataga le taumafai e faalauiloa e ala i le tala na tusia. Ua matuai alualu ai i luma vai la le vave a. SAP is the biggest stationery shop in the country, yeah, right now. In Samoa, a, o lea foi ou te vaai, ia, la foi ua ua i ai se competition i Tutuila ona o lea ua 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 i ai le SAP, a. Aua sa tasi lava le fale lena pei e tuli lava e aoga i Tutuila. Ia o Aukilani, e moi e tele, ia ae o le lelei o le maketiina o le SAP o ana oloa, lea ou te vaai ai i le fiafia o tagata e faatau, aemaise le taugofie. A, afai la na e te faafogafoga mai a lea e te taufesilisili i le faleoloa lea ma te fai atu ai, asiasi ane i Togafuafua le latou Mika Store, ia ma le tele o ni lala e Lotemau, a, ma isi vaega, ma i Vaitele, fesoasoani aemaise lava meaaoga a le fanau. Leaga o le vaitaimi nei, ua tele lava ina computerize mea uma. Ia, aemaise o ai a tamaiti, e manaomia lava ia le itu o fesootaiga nei, o laptop, ia a o nisi o matua e le gafatia. Ia a faapea e, o na e faigata ia oe, e fiafia le SAP e fesoasoani. E i ai latou internet cafe nga mo tamaiti aoga lava ia, fai ai meaaoga ma print ai ma tulaga faapena, pe afai o oe o le matua na e te le o silafia. Ia ae faafetai atu ai ia Tofilau, ia ma le afioga ia Aumua, ia aemaise le Pulega ma le aufaigaluega atoa, malo lava, ia mo le lagolago foi i a tatou polokalame, ia o lenei o le a tatou faipaaga atu ai, ia mo le faalauiloaina o a outou pisinisi. Ia aua foi ne i galo le SAP o lo o lagolagosua i tatou Pacific Games. Lea o le a alo atu i Samoa e talimalo ai ia masina fou. Masina fou. Mainu. Lave fau ua. Le ave lau kalu. I, o le a? Se i kau atu le vaiaso lea, leaga e kau nei foi ia Ke loiga, ke loiga le la fai a KP e alo atu faapitoa ma ke vai la ave vai. Ah, leaga e faamoemoeina tele au KP laga ave vai. Ae se i kau atu vaiaso lea leaga e tele foi e faapea fagaau lea ua lava ia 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 le afioga i le Palemia e e fai ma ave fua a Samoa. A o au se i kau atu le vaiaso lea, leaga e te i foi ua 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 loko pefua ai se isi i lau taaloga. Ia ae o le o ae o teuteuga aai la le tele o afioaga ma e le o toe i ai se afioaga faatamala maina. Aoga kua faamalieina ana taia tilotilo mai tatou pito agai mai i taulaga. Tailo ai la le i le itu lea ou te iloa e leai se afioaga o faatamala ona o lea e tumalosi ai pulenuu ma sui tinā o o afioaga taitasi. A, e tulei le faamatagofieina. E avatu ai pea se fautuaga, keep Samoa green and clean. A, pei o le mea nga lea leaga mea maka, e ke mea leaga mea maka fu. Fakauloaga ananafi. Mea maka uma ai o se motoga. Fai e le Malo, e kau atu ai, o Samoa e mea mata, e nanu lau ava. O faapea, ko le mo ala i ngā kopi le isi nuu faapea, kopi o le isi nuu la le o mea maka, mea maka, mea maka. Ae leai, o le, o le theme, o le kala theme lea ua aumai e le Malo, i sui, e iloga la le pulenuu la e tafao. La e laga mumu fua loko nuu. E le o mea maka. A, ae o le avaia ma le faanoanoa nisi o vaega so le pei e, e faa ataata lafoga e le manaia. Tele ina faalapisi ma vaega faapena. Faamolemole, faamatagofie o tatou, e fiafia ai tagata e omai o tatou foi toe tulia turisi. A, a faapea 2000 ma ona tupu agai i le 3000 le la omai, oh God. E o fai o le nofo o le tupe a o le alu o le tala lea la alu ai. A, ia e na ona tuutuu atu lava ma te le faatonua le tou paia ma le tou mamalu, e pule lava le kava i le loomatua e laga se taili a o le fautuaga. Ia o tatou o Samoa, o tatou e loto nuu, kau loa le Samoa, pau lava lea o le mea e fitagata ai le Samoa se i tulou, ia o taligamalo tetele faapenei. Ia ae o le, o le isi lena faamanatu e faaopoopo atu ai i lau saunoaga Maina. Ia, ua ou, ua ou soso atu la i ou tafatafa i le tulaga lea, o taeao, o le Ocean Day, World Ocean Day. O taeao lea e faamamalu ai i le lalolagi o tatou ogasami, ogasami. Ia, e tilotilo foi la, a, o le tele ia o lapisi e pei ona vaai foi i luga o upega tafailagi, ia le tele o lapisi e aoina mai i latou, aemaise lava i plastic, a. Pei o le tulaga lena lea na maua foi nisi o figota ma i'a i le sami, ia ua pepe se i tulou, ia ona o le tulaga lea i le tele o otaota e lafoina i le sami. E ala la ona manatua le tulaga lea ma o tomanatu ai, aua o aso ia, E le i i ai le faamamaluina o tulaga lea o le ao faatasi o lapisi. E kele ina tuli kai kala loma matua ma toeaiina, a o le sasaa le lapisi i tai. A, e sasaa e le sami ia tatou lapisi i aso ia. Lea la lea ua pei faatoa maua ogasami ia e aoao faatasi mai ai lapisi. E uma lapisi ia o le fia tausaga lea ua, a, le alu i le alitai, ae o le taeao, ia o lea Taeao e faamanatu ai, a. O lau fesili la, o ai le Matagaluega Punaoa Faalenatura? Ia, Punaoa Faalenatura. O lo o faia le, o le a faia le sauniga i, i, i Lefaga, a. O le, se vaega foi o Lefaga na e fai ai le sauniga. Ae o lo o i ai foi lava foi i latou i talafatai o Apia o lo o faatalatalanoa ai, e tusa ai o le tulaga lea i le faataua o tatou sami, a. Ia, aua afai tatou te faatalale nei, Ailoga e toe maua e tupulaga o le fia e lumanai atu se i'a ma se figota, a. Moni! Ona o le tulaga lea o le faatalale o tatou le le tausia lelei o le sami. Manaia ia o le polokalame lea i taua o lo o fesili mai. O le a le faiga? E alu se asiasiga pe ia mautinoa o lea e oo uma atu i o le tele o afioaga ia e tofu sami. O le tulaga la i ai faamautu mai o le polokalame e faatinoina i Lefaga, ae le o i ai se polokalame foi lea e asiasi ma se se asiasiga faapena. Masalo o le o le a tusia foi se tatou tala e maua mai se tatou faamatalaga maioio mai le le Afioga Lagipoiva Cherrelle, a, aua pei o ia lava lea e fitoitonu i le tulaga lea. Ia, fa o folofa atu ai foi ma faamalo atu ai i le susuga ia, oi le Paul, le Mamusa Sherelle. Ia, o lea ua maua mai lana award i mea lava nei, mai le Pasifika. Le uunaia, Uunaia lava o tulaga nei tau siosiomaga, ia ma suiga o le tau, mafua mai ona o le tatou faaotaota, faalapisi, fai kasa eseese, i ua afaina ai le tatou siosiomaga. A o le tulaga lelei lena, e pei ona e taua e teuga ai, sa ou fesiligia se tasi o faletua foi o le matou afioaga. O lana tala, se pe leai e ni tupe e maua i nei mea, a lea omai tagata o tatou o Samoa e tapenapena. Ia pei o le tulaga lena ua le, ioe, tali malo, ua le agai mai lea mai le malae vaalele, ia e tau muamua mai ai le tagata mai Tahiti, Nauru, o Fiti, Solomona, faapea, oh, this is the face of Samoa. Oh, very nice. Ia, a tuu atu la ma le green lea fai mai ai loa ia Marietta. O le anavatau lea le taumafai e uunai atu ia lana mea mata. Aua o tatou o lana mea mata tele o tatou togavai o lana mea. Faamanaia o le fatatau a le Malo. Ia tatou tapenapenaga lava mo tatou taaloga a le Pasefika e pei ona atofa e le tatou Malo lana taligamalo, ia lea o lo o vevesi ai le tatou atunuu. Malo, malo saunoa. Ia, ua tele lava le fia talatalanoa umi i lo toa mafuta mai le toatele, faatalofa atu ma faamalulu atu. Ona o lea ua oo mai foi le taimi e maea ai foi le maua polokalame nei afiafi. Ia, e momoli atu ai le faafetai, ia, i le mafuta mai, ma avea pea le loa pea i mau paaga faafogafoga. Ia, e ui lava na o sina taimi puupuu e talitonu le mafaufau, ia, ua faamanuiaina lau faafofoga e ala i a tatou talafou aemaise le tele o mataupu o lea ua mataua maina na talatalanoa ai foi ma le Taitai o le atunuu. Ae ou te iloa, toe tuli tatao mai le vaiaso fou, ia, o le a faapea ona tuuina atu ai nisi vaega taua foi, a o lea e alu pea le savaliga, ia, ma agai atu ai i le tatou faamoemoe tele lea ia Iulai. Aua o le tele lea o vaega lea ou te vaai e fesiligia pea i latou o lo o alaala mai atunuu mamao, ia, o lea e update atu lava tatou vaega uma aua ia taligamalo ia taaloga a le Pasefika. Ia, ae mai ia te au, ia, i le taimi nei, ia, faatofa soifua manuia tele a faasausauga o lenei po, faamanuia le Atua, ia, i faiva o lo o feagai ai, ia, ma le loaloa o tatou paaga faafogafoga ma si o tatou atunuu. Manuia le weekend Samoa, i Samoa nei, aemaise foi o atunuu e mamao, ia se i tatou toe feiloai foi i le vaiaso fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua ia. Soifua ia. Please on the track. Sick, sick with it, crew, let's go. Mo asi. on the track. Let's go.